Blessing and curse, Pasian kiang pan koi dan cih tel nuam ing. Thupha le hamsiatna Pasian kiang pan koi ci dan a hong pai a, kua tungah tung hiam cih a huam a, theihnopna thu ahi hi. Hih thu pen a kammal lian in ah blessing and curse, thupha le hamsiatna tom mahmah napi thuthukpi ahi hi. A huamin thuciam lui khempeuh pen, thuciam lui a gamtatna, Pasian in ah Israel-te tungah na a sepna, ama i dealing khempeuh, Israel-te le Pasian kikal khempeuh pen hih thupha le hamsiatna tunga kinga ahi hi. Thuciam lui buppi i a theology bulpi pen thuhilhkikna a bulphuh cih ding hi mai a. Tua thuhilhkikna i bulphuh mah zong a taktakin ah thupha le hamsiatna mah hi a, tua tungtawna na khempeuh a ki-ensuk ahi in ah, Topa Jesu hong pai kik dong tua khempeuh tua vive a a ki-en ahi hi. Thupha cih ciangin ah a diakdiakin Pasian in ah a mite tawh kithukimna, thuciamna a bawlna tungtawna kinga ahi hi. Pasian in ah Adam le Eva tawh ahi a, Noah tawh ahi zongin, Abraham tawh ahi a, Isaac, Jacob tawh ahi zongin, tua khit ciangin ah Mosi tawh ahi zongin, tua khit teh David tawh ahi zongin, tua ciangin ah thuciamna thak Jeremiah lian 31na cihte a kimu thei hi. Pasian in a mite tawh kithukimna, thuciamna bawl in ah, a thuciamna bawl khempeuh bel Pasian in ama lampang pan sem a tangtunsak ding vive in gen a, ahi zong tua thuciam a bawl ciangin ah mihingte i sep ding na pawlkhat gen hi. A diakdiakin a huampi in en lehang, Israel-te Pasian tawh thuciam a bawl khit uh teh Israel-te in number khatna Pasian thu mang ding, Pasian bek bia ding, Pasian thu mang ding, tua hi ziau. A man kei vua le, hamsiatna thuak ding. Tua tunga na khempeuh a kinga ahi hi. Gentehna in, Mosi in a mite Kanaan gam a lutpih. Kanaan gam sungah thu a man vua le thupha ngah ding. Mi tampi takte amau kiang pai ding. An le tui kham ding, a lo pan vua, a gante pan vua, kham mahmah ding, nuam mahmah ding, dai mahmah ding. Thu a man kei vua le, milim a biak vua le, Pasian hamsiat ding. Amaute thu khen ding cih vive hi a, thukhente a kipan Malachi dong tua vive tunga kinga ahi hi. Tua hi in, hih thu tawh kisai i et ciangin ah koici et masa leng ut i hiam cih leh a masa in ah ei thu um mite in hih thu tawh kisai i et teh, gam sungah cih kammal maw. Mosi in ah a mite Kanaan gam sungah lutpih ding teh, hih gam sungah, hih Kanaan gamah na lut uh ciangun ci. Kanaan gam sungah nuntak zia ding. Gam sungah hih leitang tunga, leitunga nuntak zia ding. Tua a ultungsak ahi hi. Hih leitunga, Kanaan gamah minam dang tampi takte lakah na ten uh teh, ahih kei tuate tawh na tenkhopna vua ahi zong no pen Pasian tawh thuciam a nei ngiatte, tua hi in ka thu hong mang ding, pasian dangte bia lo ding, kuamah dang in na sem lo ding, keima thu hong mang ding ci a Pasian in a sawl. Tua hi in gam sungah thupha a ngah theih nadingun ah Pasian in ka thu hong mang un ci a thupha, a thukhamte, a zuih dingte a piak hi a, tuate zui in Pasian thu mang uh hi leh thupha ci in ah Pasian kamciamna na pia pah hi. Tua kamciam a om zah khat in Israel-te tangthu ah Pasian thu a zuih nak vua le Pasian tungah kinga a milim bia lo a Pasian bek a belh nak vua le kuamah khut sung tung lo a gallel cih bang a om peuhmah lo hi. Ahi zong a langkhat lamah Pasian thu a man kei nak nak vua le bangzah tan a thahat phial uh zongin ah, galte, gallel uh a galte khut sung tung den uh hi. Tua hi in gam sungah nuntak zia ding Pasian in a gen ngiatngiat ahi hi cih tua. A diakdiakin Thuhilhkikna lian 11, Thuhilhkikna lian 27 cihte ah kimu diak hi. Tua hi in ah, a diakdiakin ah hih Thuhilhkikna sung le Thuciam Lui theology pi ah hih thupha le hamsiatna cih pen gam sungah a teng tua Israel-te tawh a masa in a kisai hi phadiak hi cih tua i phawk ding deih hi hang. A nihna ah ahi a leh ei thu um mite in tua hi leh hih thu koici dan a zang thei ding, sin thei ding hiam cih leh thu um mite zong i kalsuan zia ding, Khazih i thukhun thak ahi zongin, Khazih i thupiak thak sunga a om tua i kalsuan zia ding tampi tak a om hi. Tua bangin a kalsuan lehang Pasian in ah kha thupha hi a, a leitung thupha hi a, hong pia ding cih, Thuciam Thak sungah zong i thei hi. Ahi zong tua bang i gen ciangin ah, Pasian thu i zuih nak leh nuamsa ding, mazang daupai ding, cidam ding, sumhau ding, minthang ding cihte Lai Siangtho in hong kamciam hi lo hi. Pasian thu zui pipi a, a genthei kitam mahmah hi. Gentehna in Thuciam Lui bang Job ah en lehang, Pasian mai-ah kawkbanna a om ngiat lo, dawimangpa nangawnin a mawh nading a zong a mu zo lo zah donga, midikpa, haksatna tampi tak thuak hi. Paul uh bang zong en lehang, Pasian in hih pa zah a a zat mi om lo cih ding hi mai hi. Na lamdang a bawl lo om mel lo mai a, amah in na lamdang a va bawl cih bang ciang bek nangawn hi loin, a lima pai khate, a letkai pua, a mainul neu a lawng khate nangawn a dam zah dong ahi a, van a kahpa hi a, Topa Jesu tawh na a sem, a kimu, a kiho hiathiat pa hi a, Thuciam Thak a langphial mawk a gelhpa ahi hi. Tua hi in, a tua banga Pasian zat mahmah, khami mahmah kim lai, a pum tungah ling banga a do a na lo mahmah om in, tua a dam nadingin thu ngen a, ahi zongin ah Pasian in ah, damsak lo hi. Ka hehpihna nang a ding kicing ci ziau in tua natna lakkhiatsak lo hi. Tua hi in i gen nop thu in bang hiam cih leh, thumang a Pasian deihna tawh kituak a i nuntak ciangin ah haksatna tawh kipelh den ding cih kamciam om lo hi. Thuciam Thak sungah a diakdiakin i haksatnate pen tamveipi tak Khazih tawh i kisut nadinga hong kisuihna, hong kitatna na hi a, Pasian hoihna i muh nading le Pasian minthan zawk nadinga haksatna, bawlsiatna, damlohna, daupai lohna tuamtuam zong a thuak hi hang. Tuate pen, hamsiatna hanga i ngah hi lo a, thupha i mitmuh theih loh, i mitmuh khempeuh sanga a lianzaw thuphate i ngah nadinga Pasian in ah, hong piak, hong totsak lampi hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua hi in ah, pawlkhatte bangin ah hih thupha le hamsiatna tawh kisai gentehna in ah i pu khanga thu, kihamsiat in ei khempeuh hamsiatna thuak maw, i pu khanga kihamsiatna kha thuak hi cianga, ei hanciam hanga hi zo lo maw, i innkuan sungah damlohna khat nih thum kizom to kei maw, bang hamsiatna ngah zezen a, hih natna ngah ka hi uh hiam, a bangci lianga i ci liang ka hi uh hiam cih tuamtuam i dotna i nei a, mihingte in i hi a leh ngawh ding i zong thapa hi. Hih innkuante thupha ngah i sak kei leh a mawh nading uh i zong a, aw, a pu, a pa khang lai vua tua ci ven, ahih kei leh a pa uh tua ci ven cih danin ah i ngawh thapa hi. A taktakin a piangthak i hih nak a leh, tua khanggui ci ni, tua, hamsiatna tawh a kipelh i hi a, ei, thukhenna i thuak ni ciangin ah zong i pate kihamsiatna hanga ei thukhenna a thuak ding i hi kei a, ei i sepna, ei i nuntakna, ei i bawlna tungtawna thukhenna a thuak ding i hi hi. Tua hi in ah, hih tengah en suksuak lehang bang kiphawksak nuam i hiam cih leh, hamsiatna pen Israel-te a ding bangin ah, ei a ding zong hi lo maw, ahi hang hih tengah Israel-te i theology pi hong suak ahih teh, thupha i leh hamsiatna i cih pen Israel-te nambat khatna a hoih zawk nading uh ahi hi. Pasian mai-ah a hoih zaw, a dik a, a man a, a gamtat theih nading uh, Pasian a kihtak zawk semsem theih nading uh a, amau a ding hoih zaw kipia hi. Nambat nihna ah, tua banga a kipia pen zui uh hileh, thumang uh hileh, thupha ngah ding ci lai in ah Pasian a kamciam hi a. Tua ciangin ah a zuih kei vua le hamsiatna, thukhenna ngah ding cih hi a, tua in ah zong Pasian i thumanna hong lak ahi hi. Pasian pen itna tawh kidim Pasian ahih zah khat in ah, thuman Pasian zong ahih manin, thuman lo a deih lo le thuman lote a mawk paisak lo, a mawk khah khong lo pa ahihna hong lak hihna na hi hi. Tua ciangin ah tua banga thupha le hamsiatna a omna tungtawnin ah ei mihingte in ah kisik kik thei hi hang. A laisai tua ka sep khial ing ei, Topa in ah, thu hong khen ei, ahih kei leh thu hong khen kha in ci ei, hong tawsat ei, hong thuhilh ei ci a kisik kikna i ngah theih nading zong ahi hi. Tua hi in, tena i gen mah bangin ah hih thu pen nidangin Israel-te a dingin thupha le hamsiatna a koihsak mah bangin ei thu um mite a dingah zong i mai-ah lampi nih a om cih ding ahi hi. Topa thu mang ding maw, Topa thu mang lo. Thu um, Topa thu mangte a kigen thei lo, bangmah tawh a kiteh thei lo kha thupha in nungzui a, Thu um Topa thumang lote ahih vua leh Pasian in ah a tawsat hun zong om ding a, a kisik kei vua leh a khah khong hun zong om ding hi. Tua hi in bawlsiatna, haksatna khempeuh, mazan lohna khempeuh, cinatna khempeuh pen hamsiatna hi khin peuhmah lo a, thupha a na hi zaw gige thei ahi hi. Tua hi in, tua hi leh ei koici banga nungta ding i hiam cih leh, Thuciam Thak sungah a diakdiak in ah thu um mite i kalsuan zia ding hong lahte, i suahkhiat dingte suahkhia in, i silh dingte silh in, Topa thupiakna thak itna tawh kalsuan a, tua banga i nuntak ding. Tua hi leh, Pasian daihna, Pasian nopna, Pasian i thupina i sungah hong kidim semsem ding a, tua tawh nungta thei semsem i hih manin ah na hoih i sem semsem thei ding hi. Thuciam Thak sungah ngah ding sang hong kamciam sangin ah thupha taktak pen piakkhiatna, sepkhiatna ahih manin ah thupha tampi tak i bawl thei zaw ding hi. In, a tawpna bang tawh khup nuam i hiam cih leh, hih tengah a dotna en kik lehang, Pasian kiang pan hih thu hamsiatna le thupha koici bang hong pai hiam? A nih a Pasian kiang pan hong pai thei hi. A thu a mangte, i mitmuh ah hi a, i muh loh ah hi zong thupha tawh hong nungzui hi. Tun i tel om ding a, i tel loh tampi tak om lai ding hi. A thu a mang lote ahi a leh, thukhenna in ah nungzui pelmawh hi. Pasian, a thuman Pasian ahi hi. Tua thuman Pasian zong itna Pasian mah ahi hi. Tua Pasian in hih thute i mai-ah koihsak ahih manin ah upna tawh i kalsuan tawntung ding. Upna tawh a kalsuante a dingin ah na khempeuh thupha hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.